Taonani maita bambota Taonani bwe ndafika kufunda yakulapo zinthu zitatu. Yes guys, ladies and gentlemen, yeah, ngofuna ndiyankhule zinthu ziwiri zitatu makamaka ndiyankhuleko nkhani ya ngongole imene dziko la Malawi lili nalo ngati dziko imene ili 28 trillion Malawi kwacha, komanso ndiyankhuleko soza kwa mayi mbambande makamaka kumeneko ndithu mukudziwa nkhani imene yachitika kumeneko, komanso ndiyankhuleko soza galuso koma mwina ndiyankhulaso chinaso chachita cha folo komano zinthu za agalu amene akusowa zinthu zimenezi. Mundilole kuti ndiyankhule mwa changu chifukwa cha nthawi. Sitofuna kuti taliko kwambiri video. Okay, dziko la Malawi panakali panopo lili ndi ngongole yokwanira 28 trillion Malawi kwacha. Okay, ngongole imene yoyo yafika choncho pa zaka 5 zapitazo MCP sanalowe mboma, kapena MCP imene imatenga boma ngongole zimenezi zinali zokwanira 4 trillion Malawi kwacha. Okay, so 4 trillion tikunena boma la Kamuzubanda limene anakhala 30 years, la Bakili Muluzi imene inakhala 10 years, la Bingu limene inakhala about 7 years or so, boma la Joyce Banda inakhala kandi 3 years, boma la Peter Mutalika inakhala soka yandi zaka zinasoka yandi 7 years, maboma amene wakuphatikiza osewa ana ndi ngongole yokwanira 4 trillion Malawi kwacha. MCP itabwera yatenga ngongolejo choka pa 4 trillion Malawi kwacha yaifikitsa pa 28 trillion pa zaka 5. What does it mean? Pa zaka 5 MCP ya gwiritsa ntchito ndalama kapena ya kuongola ndalama zokwanira 24 trillion 4 years, pamene zaka zopitirira 40 imene Malawi yakhala yagwiritsa ntchito 4 trillion yoka. Komano MCP pa zaka 5 yagwiritsa ntchito ndalama zopitirira 24 trillion. Okay, ndi ndalama zimenezi pali zinthu zikapo sizinasinthe kuti bwanji apart from misewo ndi zina zotero, komano miyoyo ya anthu sinasinthe. Ndalama zimenezi zina ndi zimene mmavazi chakuti mega farm ndalama mangogawana pa chiweniweni chani, zina ndi zimenezo. Zina ndi zimene mumavazi kuti ayi mwana wa nduna ali ndi magalimoto ayi kuti ayamba business osadziwika bwino akuti ena kumachemelera kuti ayi asiyeni anthu zinthu zikuyenda bwino boma ndilomweli chani. Yes, ndalama zimenezozo zafika pamenepa mwamva nduna ndithu akunena zimenezo kuti ngongole panakali panopa ifeyo mmene timatenga boma ifeyo ngongole ili pachani 28 trillion. Ndeno nthawi zonse zinthu zikamala kuika anthu amene amalipira amatenga ngongoleji imakhala mitsonkho ya Malawi. Akamadya ndalama zija inuyo ambiri mmana kuti boma likuyendetsa bwino zinthu chani sikunena kuti olo DPP muziyafusa makupanga chakuti bwanji chikuyenda chochi chakuti zimene zozo ifika chakuti ndalama ndi mitsonkho yanu. What do I mean? Panopo DPP yabwera ndi kunena kuti ikupanga kauniuni wa mitsonkho, ndiye mitsonkho ija yakweza mwaona. So zilibe kuti uyu kaya ndi wa polisi, kaya uyu ndi wa army, kaya uyu ndi wa chani, kaya ndi wa ku private sector, kaya ndi wa government chacha, aliyense mitsonkho simasiya munthu. Okay, anthu amene amachemelera kuti boma ndilomweli zinthu zikuyenda bwino, mitsonkho simasiya. Azifazi weyo uli pa ntchito kapena opanga business yooneka ndi maso, mitsonkho singakusiye yayi ulipirabe. Ndiye ndalama zija 24 trillion imene yaononga MCP yoseija panopo DPP ikuyesera upanga recover some of the money. Ndalamazo zichokera kuti zichokera ku mitsonkho yanu. Anthu amene machemelera panopa mitsonkho yanu mudziwe zona kuti mukubwezera ndalama zija. Anthu anononga ndalama zija komano mukubweza ndani? Mukubweza ndinuyo. Cholinga iwacha asakongoleso ndalama zinaso kupiriliza pa 28 pacha
akuyesa kuti mwina tikozopanga source kapena kupeza ndalama zina zake mu dziko munomu. Nde zina ndi zimenezi za mitsonkozi. Zina mwina zizichokera ku MRA ku anthu akamalowetsa katundu zina zinthu ngati zimenezozo. Komano apapa ndi zimenezozo. So nchifukwa chake mumamva kuti ayi mafuta akuvuta chani zinthu zikutani. Anthu awa anaononga ndalama kwambiri, anaononga ndalama. Si ndalama zamasewera 24 trillion, si ndalama zamasewera. Iniwo muganize maboma wa zaka zopitira 40 chakuti anagwiritsa ntchito 4 trillion yokha. Awawa 5 years yokha 24 trillion. Yeah, guys. Yeah. Ndiponso ena mwainu yonso mmanenaso kuti anthu nakuti, anthu na finance, anthu atalibe chilichonse mmene amapanga koma pano angolemereratu chacha ndalama zake ndizi. Ndalama zanu komano panopa mukubweza ndinuyo. Nde boma ngati upanga zopusa kaya la DPP kaya ngati upanga zopusa ife chifukwa timabwera. Bwanji mugula magalimoto, mwagula magalimoto odula ku State House, mwapanga chakuti chani bwanji mwatele timadziwa. Mwaona sopano mukubweza ndinu ndalama zicha mitsonkho yanu. Anthu ajanako adadiya ndalama okha samakugailani, panopa mukubweza ndinuyo. Zoopsa kwambiri. TNT ziyankhulani zinthu zikamala kuika osatengera kuti kaya ndi boma lanji kaya ndi chani. Ngati mufuna kuti Malawi akhale okomera tonse ndizi panopa mitsonko ikukwera. Anthu amene amalandira mwina 500,000 pano azilandira mwina 400 chakuti 1000 fuka mtsonko akweza. Koma salary ndi omweja. Komano anthu amene anadiya ndalama aja, akuluakulu amene anadiya ndalama aja, amene anagawana, anamanga mahotelo, anamanga maloja, anapanga chachani, muwafa ku parliament kucha akunena kuti yayi ndalama anthu mukwapweteka mukwaphinja chachani. Ndalamazo anononga ndiwo awango yesera ubweza. Okay, khani ndimene yoyo mangofuna ati amachitika chimakhala ndi malamulo amene amapangidwa follow. Kaya ndi skulu, kaya ndi chani, kaya ndi chani chilichonse chili ndi malamulo ake amene amapangidwa follow. Ndiye ngati ili skulu imakhala ndithu kuti ayi musatuluke out of bounds chani zindizi. Okay, khani imene yavuta kwambiri kwa mbambande ndi nkhani ya nzimayi wina wake, nzimayi amene amapezeka kuti iyeyo ndithu anagula ma products kumene koko komano akuti kumbuyo kwa amanyoza kwambiri. Ara amanyoza kwambiri, amanyoza mbambande aja bwanji mukwalimitsa nkhalamba, mukwazuza, mwakuti chani. Ndiye kenaka mbambande aja amagulitsa makamaka anyezi ndi zina. Nzimayi uja anapezeka kuti wabwera kunena kuti anyezi yese mupanga bwanji aja nkutchula mtengo. Iyo ja no problem nditani ndikugulani. Anagula 1 million. Anakupereka 1 million ija. Basi kenaka mbambande aja anadzazindikira nzimayi uyu ndi amene amarinyoza uja. Nde basala ifeyo umphawi ndi wathu. Komano ndalama yenuyi bwerani mudzatenge. Ndi anatenga ndalama ija nkubweza. Mind you guys, it wasn't donation. Sinali kuti munthu sakupanga chilichonse, it's just kupanga donate. Sinali donation. Amagula product ya mbambande. Okay? Inakakhala donation, inakakhala nkhani ina kuti munthu wangopereka. Koma amagula zinthu. Ndiye ngati munthu akugula zinthu inu mwaperekanso zinthu, munthu uja sangabwerezo ndakupatsani ndalama mwakuti chani. Iwenso mnenaso kuti ifenso ndakupatsani anyezi. Inuyo magula zinthu. Popanda zinthu zimene simunakatipatsa ndalamayi. Okay? Ndiye ndalama ija ineyo maganizo anga ndimuona ngati kuti sanakabweza chifukwa kuti ndalamayo anasinthanitsa ndi product yawo. Kainali yochipa chani it's up to munthuyo kunena kuti ngati anthu akuja kunena kuti tupanga 5,000 munthu kunena kuti tipereka 20,000. It's up to that munthu kuti wapeka ndalama zambiri mene wadzithembera. Komano at the end ndagulitsa zinthu kwawo kuti wakuti siningasinthenso kunena kuti munthu wapereka donation ifano kuti iye wapeka ndalama zambiri kuyerekeza ndalama zimene neyo ndinachaja katundu wanga. Okay, so iyi sina donation, iyi zinali kusinthana ndi zinthu zako zimene iweyo umalima. Ndimuona ngati kuti ndalama ija sanakabweza chifukwa kuti imeneyi inali ngati kuti asinthana.
komabe all of the same. Okay, azigogo amene amakulira kunja ndi azigogo amene amakulira ku Malawi ndosiyana. Timuona ku Malawi kujako azigogo akupita kumunda apart from ako mai mbambande, anthu amene akhala kumudzi kula anthu a chakuti yesi anthu chanchan amanyamula kasu ulendo kumunda akalima lima mizere iwiri itatu akubwerako akalima zimenenso komanso madokota amapangaso encourageso anthu matupi azitere amakhala kuti matupi atakale komano ndimene zikusunga azigogo ambiri ku Malawi kujako tifuna kuti there's movement ya thupi lawo akupanga zina chachani samapangidwa force ngati thupi lawo likutena kuti mwalimako mizere iwiri zipitani anyamuka azibwerera chimodzimodzi kwa mai mbambande kuja kukhulupirira kuti anthu samapangidwa force ngati munthu akudwala akunena kuti lero sindingapite kumunda sindupeza bwino samupanga force anayo kuti okhalani ife tipita tibwerako and sindidziwa kuti of course kuti amakhala nthawi itali bwanji kuti 2 hours 3 hours 4 hours ali kumundako I don't know komano ndi malamulo akumeneko ngati munthu sukusangala nazo kula gogo ako kwa mai mbambande kuja komane iwe sukukondwa ndi zimene amachita mai mbambande katenge kwa gogo ako uzasamalira amene ukutani ukufunira koma malamulo akumeneko ndi amene woti ukumagwira ntchito ukuwadyetsa zina ena amachokera makwawo ena amagona komweko ndi mmene malamulo awo alili so akungoyenera mwina kwa anthu kutsatira malamulo komanso mai mbambandewo akudziwa chimenewo akutani akuchita komanso munthu sungadziwenso zonse zina aziphunzira mkati mwa ndime zina ifeyo tisatengera malamulo akunja ndikupiritsa ku Malawi kujako kuona kuti chilichonse chizigwira ngati chakunja anthu ambiri tinadziwa zinthu kuti ichi ncholakwika just because we have traveled tinakakhala sitinapange travel tisakuona chilichonse cholakwika chinechi chonse pa zinthu zina zimene zimachitika ku Malawi even zandale zomwezi timaona kunena kuti akuti akwabela akuti akutere akuti tifuna kuti tinayenda tikumapanga compare ndi dziko limene tili so nena phunzira kwa APM anena kuti kaya ndi dani wako kaya ndani wako ndalama osayikana kaya ndi mahewu imwani osakana koma inu bola mukudziwa chimene mukutani mukuchita kaya yakwa dani wako kaya ndi yakwa ndani drama city makana drama city mabweza komabe whatever the case anthu ena amadziwa chimene alili ndi amapanga ndithu ubwesako sikuti pali vuto kwenikweni komano kumbali ya ineyo nimuona ngati kuti platform kuti mai wananyoza mwina china chake so china atsutsaso nena kuti ayi mwayankhula kwambiri sizi kusintha basi zisiyeni komanso tayamikireso mai wasoro ataona nena kuti anyoza anadziwabe kuti nkhalambazi zofunika zitadya ndithu anthu akufunika adye azigogowa nditiperekeko chani ndalama usana ndi kungonyoza no ndalama ineliyonse so all in one ngakhale ndalama yabwezera komabe kaya tiona kuti zikhale bwanji nde komano anthu apereka maganizo osiyana okay nkhani ya agalu folo amene asowa achitetezo makamaka ku State House kumeneko ndithu agalu folo amene anagulidwa kuti ndi achitetezo okay anthu ambiri akunena kuti agalu so chaniso okay agalu alipo mitundu ingapo agalu amene asowa ku ndi agalu amene achitetezo agalu amene amatha kungonunkhiza bagi ya munthu anthu amayapoti mu taonapo zinthu zingapo amangobwera wangoyenda ndi galu kungonunkhiza amakuza nipita nayo ni bagi yako galu chaka akapando isiya bagi ija amakuza kuti takhalani apa tabwetsa ni bagi amatsegula asipanga seji mwina apezamo madrag well trained dogs so agalawa ndi achitetezo agala amene amatetezera ku State House ngati mene amabwerera asilikala ame ngati mene amabwerera apolisi ku State House kuja wina wake ubwera kudzatenga apolisi aja kudzatenga ame aja ku State House kwacho tsako kumene kuchako anthu ali ndi achitetezo that person should be questioned kuti kodi wachitiranji zimenezi so agalawa anagudwa kuti ndi achitetezo ku State House kuja wina nkubwera kudzachotsa chitetezo ngati mene mwina anthu anayika mwina ma CCTV makamera wina ndikubwera ndikuzula makamera aja wachotsa zinthu zimene zili zaboma zimene zikuthandizira chitetezo kumeneko
chifukwa ngati agaluwa folo ku State House wina akhala kona iyo wina kona iyo wina ikona iyo munthu atati udumphira mkatikati mucha agaluwa amene ndikumuona amuluma kapena amugwira kapena auwa kapena apangaleti anthu. Okay, so si chinthu chongokhala ngati agaluwa omwewa omati umadikira kuti mwana abibe iwo adye basi moyo wawo kumakhala. Agaluwa ake samenewa, agaluwa mwinaso kubiba mwina sangadyeso. Well trained dogs. Amatha munthu kulowa mwina pa chipatala cha ku State House pacha galuja kungomuyang'ana ndi umakulondola anthu oyo no something is wrong. So sagaluwa mbaya ndiye munthu kutenga amenewa ndimakasunga ku nyumba kwake kwasowetsa kaya kugulitsa kaya these are government property. Anakakhala kuti agaluwa wawa anagula munthu kuti ndiyake eni okunyumba kwake anakatenga agaluwa kungogula umene anagulako ndikasiya kunyumba kwakeko kuti asakhale ku State House. Koma nzotheka unena kuti agaluwa wawa mwina anapeza ku State House kucha olo agaluwa anagula atuluka pa bilu kapena pa budget ya zinthu zimene zinagulidwa ku State House, zinthu za State House chifukwa amachitotchula kuti worth 4 million. So munthu sungachulukezera kuti yayi agaluso nchani iso chanchacha agalu ofunikira. Munthu amene anaba agaluwa afunika anjatidwe ndithu mene akuwamangira anthu mu chanchachani afufuzidwe abweretse agalu achitetezo ndi chitetezo cha dziko, chitetezo cha mtsogoleri, chitetezo cha anthu amene amagwira ntchito ku State House amene amaoneka kuti ali mkanda litsobe apo ndi apo. Ndiye mwachidule mwina ndinganeneko choncho pa nkhani ngati zimene zizi. Ndi nkhani yayitali kwambiri komano I can't see any problem ndi zimenezi. Komanso apolisi ngati anapita ku nyumba ya mtsogoleri wakale iwowa ndi kuti anali ndi warrant of arrest wapatsidwa chiloleso kuchokera ku khoti pitani mukayesecheni kwakuti kapena kukasecha osati kumanga yayi ananetsa kuti iyeyo akuti sanganjatidwe sangammange komano amakasecha kumene kuti kodi agaluwa kapena ali kuno. Mphekezero yazo zimene kuti munthu amene anamangayo kuti anasowetsa agalu anaulula kuti agaluwa amapezeka ku nyumba kwa mtsogoleri wakale. Guys, zikomo kwambiri kuti munali pamenepo mwakomanonse. Bye bye. Thank you. It's been a while, so